Shóngshø̀ng we pème nvmchv̀ng rì, shvngø̀mré mvshǿl nvng ceng nø zvmaqcè dvshvng mvyǿng we tvrà v̄le. Ya shvngø̀mré vzv́ng yv́ng shvngø̀mré rìò kv́mnøt tvrà yv́ng mvjò we kv́mnøt tvrà rì gvzá vl mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Wedø mvjò we, mvjò dø shvngøt we kv́mnøt tvrà rì gvzá vl we tvrà yv́ng tiqme nø kadø í we kv́mnøt tvrà ma wa nø Arianism tø we kv́mnøt tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Arianism tø kv́mnøt tvrà nø Arius tø we shungshu pè tiq gǿí mvjò dø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà íe. Weme nø AD 318 nǿng dvgvp búng yv̀ngà mvjò we kv́mnøt tvrà íe. Arianism tø kv́mnøt tvrà kaq shvngøt u pè Arius í nø kadø shvngøt u ma wa nø Vkàngpè Yesu nø Gvray íe wa we kaq angí mvkv́m yv̀ngà tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Angí shvngøt u nø Yesu nø vsvng jø̀jǿng tiq gǿ wa íe, Gvray mèí wa nø wedø shvngøt yv̀ngà tvrà kaq Arianism tø yv̀ng tø tvrà íe. Weme wedø mvjò we kv́mnøt tvrà vl rvt nø Council of Nicaea tø, Council lipung tiqme kaq wàò nø AD 325 nǿng dvgvp shvrabìn koqkv́m pè Damasus tø pèí wedø kv́mnøt tvrà nø mvjò we kv́mnøt tvrà íe wa nø angí wedø tvnù yv́ngà tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Council of Nicaea taqkèní Arianism nø mvjò we kv́mnøt tvrà íe wa nø tvnù nø Yesu Gvray nø ang nø vsvng jø̀ngjǿng gø í dø tiqdvchá Gvray jø̀ngjǿng gø íe wa nø wedø shvngøt yv́ngà lipung kaq wàò taqkèní nøngmaq dini høq Yesu nø Gvray jø̀ngjǿng íe, vrá nø vsvng jø̀ngjǿng gø íe wa mekaq nøngmaq kv́m lúnshì we tvrà íe. Vní me nø kapv̀n kadø í we mvjò we kv́mnøt tvrà ma wa nø Nestorianism tøò kv́mnøt tvrà íe. Ya Nestorianism tø kv́mnøt tvrà kaq nø shvrado Nestorius tø pèí shvngøt yv́ngà mvjò we kv́mnøt tvrà íe. Weme nø AD 428 nǿng dvgvp búng yv̀ngà kv́mnøt tvrà íe. Angí nø kadø shvngøt u ma wa nø Yesu nø, Yesu Gvray nø ang nø Gvray gø, Gvray wa we tiq gǿ gø íe, vsvng wa we tiq gǿ íe, wedø vní pv̀n íe. Inìgø Gvray wa we nature God, divine nature tø tvrà nø vsvng yv́ng tiq hv́ncè tiq lv́ngcè dvpvt wa ang nø wedø zv́ngshì we tvrà íe wa nø mvjò dø shvngøt yv́ngà íe. Wervt nø Yesu nø vsvng jø̀ngjǿng í we tvrà yv́ng Gvray wa we tiq hv́ncè zv́ngshì we tiq lv́ngcè dvpvt zv́ngshì we rvt nø Yesu angmè Maria nø Gvray angmè mèí ang nø vsvng angmè wa íe wa nø mvjò dø shvngøt yv́ngà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wedø mvjò dø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà kaq Council of Ephesus, Ephesus mvrìng yv́ng wà we lipung kaq AD 431 nǿng dvgvp shvrabìn koqkv́m pè Celestine tø pèí ya kv́mnøt tvrà nø mvjò we kv́mnøt tvrà íe wa nø tvnù yv́ngà shvngøt yv́ngà íe. Yesu nø Gvray jø̀ngjǿng vsvng jø̀ngjǿng í wedø tiqdvchá Yesu angmè nø Gvray angmè gø íe. Pawalv́m wani nø Yesu vkàngpè nø ang nø Gvray gø íe wa nø døngman we kv́mnøt tvrà kaq shvngøt yv́ngà nøngmaq tá lúnshì we, shá lúnshì we tvrà íe. Tv́n tiqme mvjò we kv́mnøt tvrà tiqme nø kadø í we kv́mnøt tvrà ma wa nø Monophysitism tø we kv́mnøt tvrà íe. Ya kv́mnøt tvrà kaq nø shvra, shungshu pè tiq gǿ Eutyches tø we shungshu pè AD 446 nǿng dvgvp mvjò dø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà íe. Weme gø angí gø kadø shvngøt u ma wa nø Gvray nø tiqme wa íe. We tiqme yv́ng vsvng tø tvrà yv́ng tiq hv́ncè tiq lv́ngcè wedø zv́ngshì we íe. Wervt nø vsvng Gvray wa nø vsvng gø íe, Gvray gø íe wa we tvrà màvl tiqme wa íe wa nø wedø mvjò dø shvngøt, mvjò dø wedø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà kaq shá lúnshìe. Wedø mvjò dø shvngøt yv́ngà rvt nø Monophysitism tø we Monophysite tø rì kv́mshì we rì vl rvt nø shvrabìn koqkv́m pè Leo í Council of Chalcedon tø we Chalcedon mvrìng yv́ng wà we lipung kaq go nø lipung wàò nø wedø kv́mnøt tvrà nø mvjò wa nø shvngøt yv́ngà tvnù yv́ngà íe. Gvray Yesu vkàngpè nø Gvray jø̀ngjǿng, vsvng jø̀ngjǿng íe wa we tvrà kaq nøngmaq kadvgvp yv́ng vtōe wa nø døngman dø shvngøt yv́ngà me kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Tv́n tiqme mvjò we kv́mnøt tvrà tiqme nø AD 404 dvgvp AD 400 nǿng dvgvp búngshì we kv́mnøt tvrà tiqme nø kadø í we tvrà í má wa nø Donatism tø we kv́mnøt tvrà íe. We Donatism tø we kv́mnøt tvrà nø Donatus tø pè í shvngøt yv́ngà mvjò we kv́mnøt tvrà íe. Àngí nø kadø shvngøt yv́ngà má wa nø mvrà te we mvrà lónurì Jejú, Gvray Jejú mvlónurì kaq nø shvngø̀mré vdùng yv́ng vto mvdaq wa nø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà íe. Wedø shvngøt yv́ngà kv́mnøt tvrà nø mvjò wa nø shvrabìn koqkv́m pè rìí lipung wàò nø tiqkvt ang kaq gø wedø tvnù yv́ngà kaq nøngmaq shá lúnshì pà walv́m wa nø Yesu vkàngpè búngshì we tvrà nø mvrà vdá we rì kaq chutchv́nglv́m dvpvt íe. Vmv́ngv́m we vyv́ng rì kaq roqpàlv́m chutchv́nglv́m íe. Wervt nø mvrà vdá rì kaq shvngø̀mré vdùng yv́ng vto mvdaq wa we tvrà nø mvjò we kv́mnøt tvrà íe wa nø nøngmaq shvngø̀mré kèní shvrabìn rìí wedø shvngøt yv́ngà kaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Tv́n tiqme mvjò we kv́mnøt tvrà tiqme nø Pelagianism tø we kv́mnøt tvrà íe. We Pelagianism tø we kv́mnøt tvrà kaq nø Pelagius tø shrungshú pè tiq gǿí shvngøt yv́ngà mvjò we kv́mnøt tvrà íe. Weme nø AD 500 yasuq nit dvgvp búngshì we kv́mnøt tvrà íe. Àngí nø kadø shvngøt yv́ngà má wa nø Adam nvng Ewa taqkèní búng yv́ngà we original sin wa we vpyí yín weme kaq màto yv́ngà kv́mnøt tvrà íe. Wervt nø àngí nø kadø shvngøt má wa nø dvciq gønshaq nø dvciq gønshaq kaq nø vsvngó cǿngnøt rv́lnøt taqkèní lúnshìe wa nø shvngøt yv́ngà íe. Vsvngó cǿngnøt rv́lnøt dvzaqshì we taqkèní dvciq gønshaq kaq lúnshìe. Gvray Jejú mvrà wa nø Pelagius tø pèí shvngøt yv́ngà nø Pelagianism tø we kv́mnøt tvrà vl yv́ngà íe. Wekvp wedø mvjò we kv́mnøt tvrà kaq gø Council of Ephesus yv́ng AD 431 nǿng dvgvp shvrabìn koqkv́m rìí wedø í we kv́mnøt tvrà nø mvjò. Dvciq gønshaq nø chutchv́ng we mòngzø̀ dvciq gønshaq kaq nø Gvrayó Jejú taqkèní gø kv́mnøt tvrà nvng Gvray Jejú taqkèní wa lúnshì we tvrà íe. Vsvngó cǿngnøt rv́lnøt taqkèní lúnshì we tvrà mví wa nø døngman dø wedø shvngøt yv́ngà tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø vzv́ng nøngmaq shvngø̀mré yv́ng wedø shvngø̀mré vdùng yv́ng kv́mshì we angcǿngcèrì vdùng yv́ng wedø mvjò dø shvngøt we Yesu nvng ceng nø shvngøt we mvjò we kv́mnøt tvrà rì shvngø̀mré nvng ceng nø mvjò dø shvngøt we kv́mnøt tvrà rì angpv́npv̀n gvzà vl yv́ngà íe. Wedø vl we tvrà taqkèní lipung angpv́npv̀n angbaqbaq lipung waò nø døngman dø shvrabìn koqkv́m rìí shvrado gvbà rìí wedø vrv́m taqkèní vrashì nø wedø vhøm nø lipung waò nø wedø døngman dø shvngøt yv́ngà tvnù yv́ngà íe. Weyv́ng kèní nøngmaq akvt høq døngman dø nøngmaq kv́m lúnshì we tvrà íe. Wamekaq shvrvzvl mvyøng we tvrà íe shvngbe kaq oqà.